Nah itu kemarin itu dia itu batuk teman-teman. Jadi semalaman tuh ngokroh ya. Jadi dia mungkin jajannya sembarangan. Jadi dia gatal tenggorokannya dan saya kasih obat untuk menghilangkan batuk. Nah kemarin dikasih obat itu sembuh gak? Yang semalaman gak tidur itu? Lumayan ya, paginya udah nggak batuk lagi dan tidurnya juga pules. Nah teman-teman yang alami. Bismillahirrahmanirrahim. Halo, assalamualaikum sahabat YouTube semuanya, apa kabar? Mudah-mudahan kalian dalam keadaan baik-baik saja ya, sehat selalu. Hari ini saya akan kembali membagikan tips. Nah, di sini saya akan membagikan tips bagaimana caranya untuk mengobati batuk pada anak dan juga pada orang dewasa. Nah, di sini saya akan membagikan dan bahannya itu mudah sekali didapat ya. Ini adalah jeruk nipis, mudah didapat dan juga murah meriah, dan juga kecap ya. Kecapnya teman-teman boleh pakai merek apa saja ya. Di sini saya akan gecek dulu. Ini bekas kemarin ngasih anak saya. Cukup satu ini saja. Ini adalah ramuan zaman dulu ya teman-teman. Jadi zaman dulu itu saya kalau masa kecil kalau lagi batuk suka dikasih obat seperti ini. Jadi saya terapkan ke anak-anak saya. Ini sangat ampuh sekali. Emang rasanya sedikit asam dan kita campur dengan kecap manis ya. Nah, ini kita aduk. Kita aduk dan kita minumkan ke si anak ataupun kita ya. Ini bisa dilakukan satu hari 3 kali, pagi, siang, dan malam ya teman-teman. Nah, ini tinggal kita minumkan, dan ini sangat bagus sekali untuk batuk yang radang ya teman-teman. Semoga tip ini bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Jika bermanfaat, tolong share ke media sosial yang kalian punya. Dan jangan lupa untuk subscribe, like, dan juga komen ya teman-teman, biar saya semangat untuk membuat videonya. Dan kembali lagi, nanti saya membagikan tip-tip lagi ya. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.